Jó, Birgir, erum hérna að fara að gera smá hrekk á Sigga. Ok, ég voru sérst í bústaðan daginn og það var síðasta minnbæð, þannig að Davís ammali. Siggi var sofandi, við viljum að sýna ykkur þær að bráðum og við ætlum að setja hérna brúnkakrem á hann. Já, hann heldur að þetta sé... Já, byrju, ég skal leið mér útskýra. Já, það er engelsvæl, engelsvæl. Ok, hann sem sagt heldur að þetta... Núna ruglar mig. Já, það er það. Gött! Þetta með brúnkakremið þarna, ég búst þar mér setnaðist aðeins af því að hérna, það var bara ekki nógu gott krem. En við vorum að segja Sigga núna að við ætlum að feika brúnkukremsmyndbandi og hérna, við erum ekki varna að feika myndböndun okkar en ég veit ekki hverju Siggi, hann gleypið það öllu þannig að við erum að leiðinni til Sigga núna og vorum að hringja hann og segja hann við erum að leiðinni og við erum með eitthvað krem, hvernig krem er þetta? Þetta á að vera, sko, dökkt meik en þetta er alveg killer brúnkukrem. Já, þetta er alvöru. Siggi á að halda það, við ætlum að bera þetta á hann taka skota þessu, segja þessi tveim dögum setna eða eitthvað leika og máli það að þetta er krem sem festist á þér bara eftir 5 sekundur eftir að setja á þig og þú nærði ekki á í 2-3 daga þannig að skulum sjá hvernig Sigga líst á þetta ok við erum svolítið spennti líka nýja kærastan þú mátt ekki segja Ok, nýja vinkona að Sigga hjá hann sem við höfum aldrei hitt á þau Góð kynni maður Á keirum út og var ekki hérna Á morgun eða í morgun? Á morgun Og við erum að vera þarna sem sagt, lið mitt er að vera nunnur og munkar Og þú veist, einhver liðið eitthvað flinnst og segja eitthvað Þetta var svona kubli Þetta er svona kett kubl, sko, með svona hett og eitthvað Og ég spurði þau bara svona byrðið Krúnurakaði? Nei, veistu hvað ég er að fara að gera? Ég er að fara að taka þarna frenda minn með mér 5 ára gamall, svona lítil frenda, láta hann í svona kórbúning og hann verður svona misnotað í kórdrengurinn Ó, mami Koma hann með maður mong Er það svona ekki presta? Whatever Og prestur á mig að Jackson Hei, þér Ekki Byggir, þú gerir að smæli einu á hann sem við gerum Nei, hann var búin að hérna klinga Já, þú vaknar hérna, hann vaknar Ætlum að gera að smæli og eiginlega svo hann Svona, það er ekki nóg Get the bear Þetta er fyndið Ok, svo þetta er núna að leika þig fúla og vera bara tíu upp og vera með dámur í unnur í 2 dagar Þetta er búið að vera frekar erfið í dagar, þetta var þið og ég er búin að þurfa að mæti vinnuna þurfa bara að feysa alla ömmu, afa, mamma, pappa, dóttir mínar og Er þetta alveg, er þetta ekki, veist Mér finnst ég sjá minna skilur en þegar fólk sér þetta þá hræða það eins meira sko Þannig ég pæla Jep Birgir, vilt þú eða? Birgir, vilt þú? Hérna, þetta er, sko, þetta er brúnkukrem Siggi, við fengum ekki mymbu, þetta fer ekki að þér næstu dagana Þið eru fokkinn hálfur það Þið maður verða tekið Strækkar, er það að rugla í það? Nei Þetta er sérstótt krem sem við erum búin að vera að leita
Er það fókust í mér það? Nei. Þegar svona voruð þið hlæjandi sem var með það. Af hverju sá ég það? Ég hætti að tekka fók ég túlfinu. Siggi, þú voru flottir í keilhöldinu á morgun. Keilum á glöfinninni.